מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף י"א עמוד א'. לאמיר נעמען ניין שורות פון אונטן דף י' עמוד ב'. אבער לאמיר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האט מען געהאט רב יהודה אמר שמואל, האט ער געזאגט אזוי, מען רעדט פון א כילה, מען רעדט פון נקליטין, קינופות, לאמיר נאכאמאל צוזאמנעמען די דינים און קלאר מאכן פונקטליך וואס די הלכה איז. האט ער געזאגט אזוי, אז איך האב א כילה, די פיר שטאנגן וואס ליגן ארום מיין בעט, א פראוויזארישע זאך, נישט קיין שטארקע זאך, נישט קיין חלק פונעם בעט, אזא פראוויזארישע זאך וואס ליגט דארטן, אויף דעם זאגט ער, פון איין זייט האב איך א דאך פון אויבן, אז איך האב א דאך פון אויבן האב איך דאך אן אוהל, אז איך האב אן אוהל בין איך מער נישט אין א סוכה. אויף דעם זאגט ער ניין, וויבאלד דאס איז נישט קיין קביעות'דיגע זאך, זאג איך דיר ס'ווענדט זיך צו ס'הויעך צען טפחים צו נישט. אויב ס'איז אונטער צען טפחים, האט עס נישט קיין דין פון א אוהל, קענסטו שלאפן אין אזא סארט בעט. מה שאין כן אויב ס'איז העכער ווי צען טפחים, ווערט עס דאך א אוהל, למעשה איך האב א דאך העכער מיך, און אויב אזוי איז דאס א פסול'ע פלאץ, איך קען נישט גיין שלאפן אין אזא סארט בעט. ווייטער האבן געזאגט קינופות, די קינופות, די פיר שטאנגען וואס ליגן ארום מיין בעט, אנגעמאכט א חלק פון מיין בעט, דאס איז א solid זאך, ס'איז א קביעות'דיגע זאך. און אויף דעם זאגט ער, דא גייט מיר שוין נישט אן צו ס'איז יא צען טפחים, נישט צען טפחים, א קביעות'דיגע זאך איז א אוהל, אפילו ס'איז ווייניגער ווי צען טפחים. און פאר דעם זאלסטו וויסן אזא סארט בעט קען מען נישט שלאפן. די דריטע דין איז געווען די נקליטין. די שיפע ליילעך וואס ליגט דא העכער מיין צוויי שטעקן ביי מיין בעט. אויף דעם האט ער געזאגט, אז דו קוקסט אריין מדאורייתא, מדאורייתא א אוהל מוז האבן א דאך. יעצט איך האב נישט קיין דאך דא. די ליילעכעס טרעפן זיך אויבן אויפן שפיץ, אבער קיין דאך האב איך נישט דא. און בעצם וואלט עס געדארפט זיין א כשר'ע סוכה, איך קען ווייטער שלאפן אין דארטן. נאר לייגט ער צו, היות למעשה ווי מיר זעהן באלד ס'איז דאך א שטיקל קביעות אין דעם, האבן רבנן גוזר געווען און מ'גייט דא מאכן א חילוק צו ס'איז יא צען טפחים צו נישט צען טפחים. אויב ס'איז אונטער צען טפחים קענסטו גיין שלאפן אין דעם, אויב ס'איז העכער ווי צען טפחים קען איך נישט גיין שלאפן אין דעם. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אמר רב תחליפא בר אבימי אמר שמואל, זאגט ער אזוי, הישן בכילה ערום, א מענטש האט א כילה, די פראוויזארישע זאך וואס ליגט דא ארום מיין סוכה, ס'איז פיר שטעקענעס, ס'איז א דאך העכער מיך, האבן געזאגט אונטער צען טפחים קענסטו גיין שלאפן אין דעם, העכער צען טפחים, ס'איז אן אוהל קענסט נישט גיין שלאפן אין דעם. זאגט ער, זאלסטו וויסן, הישן בכילה בערום, איינער וואס שלאפט אין אזא כילה, ער שלאפט אן א קליידער, יעצט ער וויל גיין זאגן קרישמע, כדי צו זאגן קרישמע מוז ער דאך עפעס אנהאבן, אבער זאלסטו וויסן, מוציא ראשו חוץ לכילה, וואס דו קענסט יעצט טון איז, לייג ארויס דיין קאפ פון דרויסן פון די כילה, וקורא קרישמע קענסטו ליינען קרישמע. היות מיר האבן דיך יעצט געזאגט אז די כילה האט נישט קיין דין ווי א אוהל אויב ס'איז ווייניגער ווי צען טפחים, איז אויב אזוי קומט דאך אויס אז דו לייגסט אראפ לייגסט ארויס דיין קאפ אינדערויסן, האב איך יעצט דא א כילה וואס איז ארום מיך, די כילה איז אזוי ווי א ליילעך, אזוי ווי א קלייד, מיין קאפ איז דאך אינדערויסן פון דעם, איז אויב אזוי קען איך נישט זען יעצט די ערווה, אז איך קען נישט זען די ערווה, פשט איז מיין body איז אפגעטיילט, מיין body האט אויף זיך קליידער, קומט אויס קען איך ליינען קרישמע. וואלט עס געווען העכער ווי צען טפחים, האט עס א דין ווי א אוהל, גייט מיין קאפ ווי מיין body איז, מיין קאפ גייט נאך מיין body, און אויב אזוי קען איך נישט ליינען קרישמע. אבער אויב ס'איז ווייניגער ווי צען טפחים, קומט דאך אויס איך קוק אן די גאנצע זאך נישט ווי א אוהל, נאר ווי עפעס א קלייד, א דאכענע, עפעס א sheet וואס ליגט העכער מיך, בין איך אפגעטיילט, קען איך ליינען קרישמע. פרעגט די גמרא מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא אויף דעם. די ברייתא זאגט אונז הישן בכילה ערום לא יוציא ראשו חוץ לכילה ויקרא קרישמע, פונקט פארקערט ווי דו האסט געזאגט. זאגט מיר די ברייתא, דו שלאפסט אין א כילה, לייג נישט ארויס דיין קאפ צו זאגן קרישמע. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איז דאך ממש א סתירה וואס מען האט יעצט געזאגט. ענטפערט די גמרא, הכא במאי עסקינן כשגבוה עשרה. דא רעדט זיך אין די ברייתא פון א כילה וואס איז הויך צען טפחים. אז ס'איז הויך צען טפחים, האב איך דאך אן אוהל דא. אז איך האב א אוהל, בין איך ווייטער מיין קאפ ווי מיין body איז, אויב אזוי איז דאס אוודאי א פראבלעם און איך קען נישט ליינען קרישמע אזוי. אבער פארקערט, אויב האב איך א כילה וואס איז ווייניגער ווי צען טפחים, איז ער גערעכט, זאגט רב תחליפא בר אבימי אמר שמואל, אוודאי קענסטו זאגן קרישמע אין אזא סארט פלאץ, ווייל עס הייסט נישט קיין אוהל, הייסט עס ווי א קלייד, בין איך אפגעטיילט קען איך זאגן קרישמע. און ער לייגט נאך צו הכי נמי מסתברא, אזוי איז אויך מסתבר מען רעדט דארט אין די ברייתא פון א כילה וואס איז העכער צען טפחים, מדקתני סיפא ווייל די סיפא זאגט אונז הא למה זה דומה, לעומד בבית ערום שלא יוציא ראשו חוץ לחלון ויקרא קרישמע. די ברייתא לייגט נאך צו און זאגט דיך, זאלסטו וויסן, די כילה איז ענליך צו א הויז. וואס מיינט א בית? א בית קענסטו אויך נישט ארויסלייגן דיין קאפ און זאגן קרישמע אינדרויסן פונעם פענסטער, ווייל דיין קאפ גייט לפי ווי דיין body איז. יעצט וואס מיינט א בית? א בית איז נארמאל הויך צען טפחים. און אויב אזוי זאג איך דיר אז איך שטעל צו דעם כילה צו א בית, אזוי ווי די בית איז נארמאל צען טפחים, איז די כילה איז אויך א כילה וואס איז הויך צען טפחים, און אויף דעם זאג איך דיר, היות ס'איז הויך צען טפחים, קען איך נישט ארויסלייגן מיין קאפ. אבער אזוי ווי איך האב דיר שוין געזאגט, אויב ס'איז ווייניגער ווי צען טפחים, אוודאי קענסטו יא ארויסלייגן דיין קאפ, דו האסט דא א קלייד ארום זיך, איך האב דא עפעס א דאכן ארום זיך, מיין קאפ איז אפגעטיילט, קען איך זאגן קרישמע און ס'נישט קיין שום פראבלעם. אויף דעם זאגט די גמרא שמע מינה איז דאס טאקע א גוטע ראיה. לייגט די גמרא נאר צו, ובית נמי, אף על פי שאינו גבוה עשרה, ביי די הויז, וואלסטו געהאט יעצט א צד צו זאגן איין מינוט. אויב מיין הויז איז נישט קיין צען טפחים, אפשר קען איך יעצט געטון די זעלבע שטיקל, איך האב א נידריגע הויז, לאמיר אויסלייגן מיין קאפ, און יעצט קען מען לייגן קרישמע. און אויף דעם זאגט ער ניין. כיוון דקביע, וויבאלד די הויז איז דאך א קביעות'דיגע זאך, אוהלא הוא, איז דאס א דין פון א אוהל, דלא גרע מכינופות. זאגט ער זייער פשוט. מיר האבן דאך געלערנט ביי די כינופות, די פיר שטאנגען ארום מיין בעט, דאס איז א קביעות'דיגע זאך, און ס'גייט נישט אן ווי הויך ס'איז, ס'איז אייביג פסול, מ'קען נישט זאגן, מ'קען נישט גיין שלאפן אין אזא סארט פלאץ, ווייל איך בין אין מיין אייגענע אוהל. און פאר דעם זאגט ער, זאלסטו וויסן, אז דו האסט א בית וואס די בית איז ווייניגער ווי צען טפחים, קען זיין אלס דין בית האט עס פארלוירן דעם נאמען בית, פארוואס ווייל עס איז נישט קיין צען טפחים, אבער א אוהל איז עס דאך אוודאי יא, דאך נישט ערגער ווי די כינופות, ס'איז א solid זאך, ס'איז א קביעות'דיגע זאך, די מינוט ס'איז א קביעות'דיגע זאך אוודאי איז דאס א פראבלעם, איז דארטן גייט דיר נישט העלפן ביי די בית, יא צען טפחים נישט צען טפחים, קיינמאל גייסטו נישט קענען ליינען קרישמע אויף אזא סארט פלאץ. זאגט די גמרא יעצט לישנא אחרינא אמרי לה, אונז האבן דא אייביג גערעדט אז שמואל קומט דא צולייגן די דין פון די כילה, און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ס'איז דא א אנדערע לשון אויכעט, נישט אז ס'קריגט זיך וואס מ'האט יעצט געזאגט, ס'שטימט אלעס, נאר זאלסטו וויסן דא עפעס א אנדערע מהלך אויכעט, אנדערע ווערטער וואס ער האט דא געזאגט. און לאמיר עס אדורכגיין. אמר רב יהודה אמר שמואל, מותר לישון בכילת חתנים בסוכה. אויפן ערשטן מאן דאמר האט מען גערעדט פון א נארמאלע כילה. זאגט ער ניין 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 מען רעדט נישט פון א נארמאלע כילה. מען רעדט פון א כילת חתנים. די כילת חתנים זעהט אויס ענליך ווי די כילה, נאר די ליילעך שלעפט זיך ארויף פון אלע זייטן, דאס הייסט ס'ווארט עס נישט דא קיין דאך אויף דעם. און אויף דעם זאגט ער, מותר לישון בכילת חתנים בסוכה, אין די סוכה מעגסטו שלאפן אזא סארט כילה, לפי שאין לה גג, די כילת חתנים האט נישט קיין דאך, אז ס'האט נישט קיין דאך האב איך נישט קיין אוהל העכער זיך, קען איך שלאפן אין דעם. און נאך מער לייגט ער צו, אף על פי שגבוה עשרה, אפילו די כילת חתנים איז הויעך צען טפחים, קענסטו גיין שלאפן אין דעם. יעצט דאס איז שוין א מורא'דיגע חידוש. דא האב איך יעצט א כילת חתנים, וואס ס'גייט מיר נישט אן ווי הויעך ס'איז, און זאלסטו וויסן איך קען גיין שלאפן אויף דעם. פרעגט די גמרא איין מינוט, מיתיבי, הישן בכילה בסוכה לא יצא ידי חובתו. דו רעדסט דא פון די כילת חתנים זאגסטו קענסט שלאפן, נישט נאר קענסט שלאפן אפילו ס'איז העכער צען טפחים, די ברייתא זאגט מיר אין א כילה בסוכה קען איך נישט שלאפן אין דעם. אויף דעם זאגט גמרא זייער פשוט, הכא במאי עסקינן בשיש לה גג. די כילה האט א גג, אז ס'האט א גג און ס'איז הויך צען טפחים, אוודאי קענסטו נישט גיין שלאפן אין דעם. כילת חתנים איז דאך א זאך וואס גייט שפיציג אויף ארויף, קומט דאך אויס ס'האט נישט קיין גג, אויב אזוי קענסטו נישט גיין צוגלייכן דארט און פרעגן א קשיא. פרעגט די גמרא ווייסט וואס לאמיר דיר פרעגן פון ערגעץ אנדערש, תא שמע, נקליטין שניים, נקליטין מיינט איך האב דא צוויי שטעקענעס, איך האב א ליילעך וואס גייט שיף ארויף, די צוויי שטעקענעס, אדער ווי כינופות, וואס מיינט כינופות? ארבעה, אז איך האב דא פיר שטעקענעס, און אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן על גבי כינופות פסולה, אז דו גייסט מאכן א א ליילעך העכער דיינע פיר שטעקענעס און דו גייסט שלאפן, אוודאי דאס פסול. על גבי נקליטין, אז דו גייסט לייגן די ליילעך אויף די נקליטין, און דו גייסט שלאפן אין דעם, כשרה איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, ובלבד שלא יהיו נקליטין גבוהים מן המטה עשרה טפחים. אבער דו דארפסט מאכן זיכער אז ס'נישט דא קיין צען טפחים צווישן די בעט מיט די נקליטין, און אויב אזוי קענסטו גיין שלאפן אין אזא סארט בעט אין די סוכה, דאס הייסט נישט קיין אוהל, ס'איז אלעס פיין און וואויל. קען איך דיך אבער מדייק זיין, הא גבוה מן המטה עשרה, אויב ס'איז אבער יא הויעך צען טפחים, פסולה דאס א פסול'ע פלאץ, אף על פי שאין לה גג. פרעגט ער זייער פשוט'ע קשיא, דו קומסט מיר זאגן די כילת חתנים, היות ס'איז נישט דא קיין דאך אויף דעם, ס'איז גייט שפיציג אויף ארויף, קען איך גיין שלאפן אין דעם, און נישט נאר איך קען שלאפן אין דעם, אפילו ס'איז העכער צען טפחים. דא האב איך נקליטין, די צוויי שטעקענעס, די ליילעכע האט אויך נישט קיין דאך, ס'גייט שיף ארויף, און נאך אלץ זאג איך דיר איין מינוט, ס'ווענדט זיך, העכער צען טפחים איז א פראבלעם, נידריגער ווי צען טפחים איז okay. איז אויב אזוי ווי קענסטו מיר יעצט קומען זאגן שמואל, זאלסטו וויסן א כילת חתנים קען איך גיין שלאפן אין דעם, ס'האט נישט קיין דאך, אפילו ס'איז העכער צען טפחים. וואס דאס אנדערש פון נקליטין? ביי נקליטין זאג איך העכער צען טפחים, ס'האט נישט קיין דאך און נאך אלץ איז א פראבלעם. ענטפערט די גמרא שאני נקליטין דקביעי. זאגט מען גיי נישט צושטעלן די צוויי זאכן, כילת חתנים מיט נקליטין, כילת חתנים איז נישט קיין קביעות'דיגע זאך, נקליטין איז א קביעות'דיגע זאך, היות ס'איז א קביעות'דיגע זאך, העכער צען טפחים האב איך א פראבלעם. פרעגט די גמרא איין מינוט, אי קביעא, אויב ס'איז א קביעות'דיגע זאך, ליהוי כקינופות, האט עס דאך א דין אזוי ווי קינופות. ביי די פיר שטאנגען האט מען געזאגט ס'מאכט נישט קיין חילוק צו ס'איז העכער צען טפחים אדער ווייניגער ווי צען טפחים, די מינוט וואס איך האב דא א קביעות'דיגע זאך, איז עס א פראבלעם. און אויב זאגסטו מיר אז נקליטין איז א קביעות'דיגע זאך, פארוואס זאגסטו מיר אונטער צען טפחים איז okay? ס'איז דאך פונקט אזוי ווי די קינופות, קינופות איז אייביג א פראבלעם, אויב אזוי דארף נקליטין אויך זיין א פראבלעם. און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין. לגבי קינופות לא קביעא. לאמיר דא מאכן א שטיקל הסבר. זאגט די גמרא אזוי, די נקליטין, וואס איך האב עס יעצט אנגערופן ס'איז קביעות, זאג איך דיר ס'ווענדט זיך צו וואס דו גלייכסט עס צו. אז דו גייסט צוגלייכן די נקליטין צו די קינופות, זאג איך אה, דאס הייסט נישט קיין קביעות'דיגע זאך, און אויב אזוי מאך איך א חילוק צווישן העכער צען און אונטער צען. וואלט עס געווען א קביעות'דיגע זאך, אוודאי מאכט נישט קיין חילוק. מה שאין כן לגבי כילה קביעא, אז דו גייסט צושטעלן די נקליטין צו כילה, אויף דעם זאג איך דיר ניין זאלסטו וויסן, דא מאכט זיך עס א חילוק, אויף דעם הייסט עס קביעות, און פאר דעם ביי נקליטין, אונטער צען איז okay העכער צען איז נישט okay, מה שאין כן ביי די כילה, די כילת חתנים, דאס איז נישט קיין קביעות'דיגע זאך, און אויב אזוי קענסטו גיין העכער צען, און ס'איז נישט קיין שום פראבלעם. און פאר דעם זאגט די גמרא נאר די נקליטין ווענדט זיך צו וואס דו שטעלסט אים צו, שטעלסט אים צו די כילה, הייסט א קביעות'דיגע זאך, שטעלסט אים צו צו די קינופות, הייסט עס נישט קיין קביעות'דיגע זאך. און פאר דעם דארט מאך איך א חילוק ביי די כילה, ביי די צוויי שטאנגען מאך איך א חילוק, יא צען נישט צען כאפט זיך א חילוק. מה שאין כן ביי די כילת חתנים זאגט ער עס איז okay אפילו העכער צען, דאס איז ממש נישט קיין קביעות'דיגע זאך, קענסטו גיין ווי הויך דו ווילסט, איך האב נישט קיין דאך דארטן, אויב אזוי קען איך גיין שלאפן אין אזא סארט פלאץ. זאגט די גמרא דרש רבה בר רב הונא, מותר לישון בכילה אף על פי שיש לה גג. קומט ער מיט א נייע שיטה דא, און ער זאגט זאלסטו וויסן, זאגט רבה בר רב הונא, מען קען שלאפן אין א כילה אף על פי שיש לה גג. איך האב א געהעריגע כילה, איך האב פיר שטאנגען ארום מיין בעט, קענסטו גיין שלאפן אין דעם, אף על פי שיש לה גג, און נישט נאר דאס, ואף על פי שגבוה עשרה, אפילו ס'איז הויעך צען טפחים. און אויף דעם וואונדערט זיך די גמרא איין מינוט. ביז אהער האבן אייביג געזאגט, אונטער צען איז okay, העכער צען איז נישט okay. פיין, דאס קען איך דערהערן. אבער יעצט זאגסטו מיך כ'קען גיין שלאפן אין דעם אף על פי ס'האט א דאך, אף על פי ס'איז הויעך צען. איין מינוט, וויאזוי ארבעט דאס? כמאן ווי וועמען איז דאס? אויף דעם ענטפערט די גמרא כרבי יהודה, א נייע שיטה שיטת רבי יהודה, דאמר לא עשו אוהל עראי מבטל אוהל קבע, די חידוש פון רבי יהודה איז אז לא עשו אוהל עראי איז מבטל אוהל קבע, די כילה איז דאך א עראי'דיגע זאך, ס'איז נישט קיין קביעות'דיגע זאך ס'איז א עראי'דיגע זאך, און וויבאלד ס'איז א עראי'דיגע זאך איז ער נישט בכח צו מאכן דא א אוהל ווען איך האב שוין א אוהל דא. וועלכע אוהל האב איך דא? מיין סוכה! מיין סוכה איז א קביעות'דיגע אוהל דא. קומסטו מיט אזא פראוויזארישע זאך אזא כילה וואס דו שטעלסט דא אריין, ווערט עס נישט אויס סוכה. און אפילו איך בין אין די כילה אינעווייניג, בין איך פארט אין א סוכה. וויבאלד איך בין ווייט אין א סוכה, פארוואס בין איך אין א סוכה ווייל לא עשו אוהל עראי ומבטל אוהל קבע, קומט דאך אויס אז דו ביסט אין א כילה, אבער דו ביסט נישט אין א אוהל, דו ביסט אין א סוכה. ווייל די סוכה איז די אוהל קבע, און דו ביסט אין א אוהל עראי. און פאר דעם זאגט ער, זאלסטו וויסן, גייט מיר נישט אן ווי הויך ס'איז, מען קען גיין שלאפן אין אזא כילה. אויף וואס איז דאס גע base ט? אויף שיטת רבי יהודה. ווי זעה איך שיטת רבי יהודה? דתנן, אמר רבי יהודה, נוהגין היינו לישון תחת המיטה בפני הזקנים. פלעגן גיין מיט די זקנים, פלעגט מען זיך לייגן אונטערן בעט און דארט מען געגאנגען שלאפן. אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. איך פארשטיי זייער גוט וואס דו זאגסט מיר. דו זאגסט די כילה איז okay, אפילו ס'איז העכער ווי צען טפחים, ס'איז based אויף רבי יהודה, וואס רבי יהודה האלט דאך אז זאלסטו וויסן לא עשו אוהל עראי מבטל אוהל קבע, און ווי זעה איך רבי יהודה ווייל רבי יהודה רעדט פונעם בעט. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. וואס דארפסטו רעדן אזוי לאנג, זאג פשוט, ולימא הלכה כרבי יהודה. ווען רבה בר רב הונא קומט דא זאגן עפעס אזא לאנגע שטיקל תורה, מאך עס אסאך לייכטער. זאג זאלסטו וויסן די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, מען מעג שלאפן אונטערן בעט, פארוואס קען איך שלאפן אונטער בעט, ווייל לא עשו אוהל עראי מבטל אוהל קבע. וואס דארפסטו זאגן א גאנצע מעשה, כילה איז okay, פארוואס איז כילה okay, ווייל לא עשו אוהל עראי, און ווער זאגט דאס, רבי יהודה ביים בעט. זאג קלאר די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה. אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין, אי אמר הלכה כרבי יהודה, אויב זאגסטו מיר נאר די הלכה איז אזוי ווי רבי יהודה, הוה אמינא הני מילי מיטה, דלגבה עשויה. אז ער וואלט נאר גערעדט און געזאגט הלכה כרבי יהודה, לאמיר קוקן וועלכע פאל רבי יהודה רעדט. רבי יהודה רעדט דאך אין א פאל אז איך גיי שלאפן אונטערן בעט. יעצט דער תכלית פון א בעט איז צו שלאפן אויבן אויפן מאטראץ. אז איך קריך אונטערן בעט וואלט איך פארשטאנען okay, די גאנצע בעט די תכלית, די main סיבה פארוואס מען געמאכט א בעט צו שלאפן אויף דעם, לייג איך זיך פון אונטער דעם. אויף דעם קען איך דערהערן אז רבי יהודה זאגט, okay, מען קען שלאפן דארטן אונטן, ווייל לא עשו אוהל עראי מבטל אוהל קבע. פארשטיי איך, okay, ווייל איך נוץ נישט דעם בעט אויפן ריכטיגן אופן. און פאר דעם, דאס איז די סיבה פאר לא עשו אוהל עראי מבטל אוהל קבע. אבער, אבל כיבה, אבל כילה, דלתוכה עשויה, אבער די כילה, וואס איז דאך געמאכט אויף אריינצוגיין, כדי די כילה זאל זיין העכער מיך, און איך גיי עס נוצן אין דעם וועג וואס איז intended צו גיין צו מאכן צו נוצן אזא סארט זאך, אויף אריינצוגיין זיך צוצודעקן מיט א כילה. אימא לא, וואלט איך געהאט אפשר צייט צו זאגן, איך קען נישט זאגן אז רבי יהודה וועט מסכים זיין אזא סארט פאל אויכעט, אפשר דא וועט רבי יהודה זאגן ניין, אז דו נוצט עס אויף א נארמאלע וועג איז אפשר יא עשוי אוהל עראי און מבטל אוהל קבע. און פאר דעם זאג איך דיר קא משמע לן זאלסטו וויסן, טעמא דרבי יהודה, פאר דעם שמועס איך אויס און איך זאג איך רעד פון א כילה, איך נוץ עס אויף א נארמאלע וועג, און איך זאג דיר נישט הלכה כרבי יהודה, איך זאג דיר די סיבה פון רבי יהודה, וואס איז זיין סיבה אז טעמא דרבי יהודה דלא עשוי אוהל עראי מבטל אוהל קבע, און אויף דעם וויל איך דיר אויסלערנען, לא שנא מטה, וואס דו נוצט אויף א אינטערעסאנטן אופן, דו קריכסט אונטער דעם, הגם בעצם די ריכטיגע וועג צו נוצן איז צו גיין אויבן, ולא שנא כילה, וואס דו נוצט יא אויפן ריכטיגע וועג. אייביג זאלסטו וויסן, לא עשוי אוהל עראי מבטל אוהל קבע, און אויב אזוי קענסטו גיין שלאפן אין דעם. איי איך האב דא א אוהל? ניין, דו האסט א אנדערע אוהל וואס איז העכער דיך די סוכה, דאס איז א קביעות'דיגע זאך, קען נישט קומען מיין אוהל עראי און דאס גיין מבטל זיין, ס'גייט נישט אן צו דו נוצט עס די ריכטיגע וועג אדער נוצט עס די פאלשע וועג, און פארדעם שמועס איך עס אויס, ווייל וואלט איך געזאגט נאר רבי יהודה וואלט איך געמיינט okay, נאר ווען איך נוץ אויף אינטערעסאנטע וועג, אבער נוץ נארמאלע וועג דעמאלטס נישט, פארדעם זאג איך דיר ניין, אפילו אויף א נארמאלע וועג, לא עשוי אוהל עראי ומבטל אוהל קבע. זאגט די הייליגע משנה, הדלה עליה את הגפן, ואת הדלעת, ואת הכסאות, וסיכך על גבה. דער מענטש האט זיך א כשר'ע סוכה, אבער אנשטאט נוצן נארמאלע סכך, גייט ער און ער ברענגט דא עפעס פון א גפן, א וויינשטאק, און גייט זיך מיט דעם צודעקן די סוכה, הדלעת, די pumpkin, ואת הכסאות, ivy, וסיכך על גבה, און יעצט גייט ער לייגן דא און מסכך זיין זיין סוכה מיט דעם, זאלסטו וויסן פסולה דאס איז א פסול'ע סוכה. פארוואס א פסול'ע סוכה? זייער פשוט, ער איז זיך מסכך מיט א זאך וואס איז נישט קיין כשר'ע סכך, אויב אזוי איז דאס אוודאי נישט קיין כשר'ע סוכה. איז בעצם קען מען דא קלערן וואס איז די חידוש פון די פריערדיגע משנה'ס, און אנדערע זאגן ביסט גערעכט ס'איז נישטא קיין גרויסע חידוש אין דעם. עיין במפרשים. יעצט ואם היתה סוכך הרבה מהן, לייגט די משנה אבער צו, אם היתה סוכך הרבה מהן, אויב ס'איז געווען דארטן אסאך סכך, און ווי מיר האבן שוין אויסגעשמועסט, וואס הייסט איך האב כשר'ע סכך וואס איך האב גענוג דארטן, יעצט אפילו איך האב נישט גענוג, ס'איז נאך אלץ חמתו מרובה, און יעצט צוזאמען מיטן פסול'ע סכך, אויסגעמישטערהייט בחבטן בשחבטן, אויף אזא פאל זאגט מיר די משנה יעצט דאס איז okay. פארוואס? ווייל יעצט האב איך עס אויסגעמישט, ווערט עס בטל צום כשר'ן סכך, די כשר'ע סכך איז דאך די רוב דארטן, אפילו אין א פאל וואס איך האב נישט גענוג כשר'ע סכך פון זיך אליינס, און נאר דורכ'ן פסול'ע סכך איז עס יעצט געווארן כשר, אבער וויבאלד שחבטן ווערט עס אלעס איינס, ווערט עס אויסגעמישט ווערט עס בטל. אדער נאך א פאל או שקצצן, אדער לאמיר זאגן האט עס נישט אויסגעמישט, נאר ער געט עס א שנייד אדורך, כשרה אוודאי ווערט עס דעמאלטס א כשר'ע סוכה, און איך קען עס נוצן א נארמאלע כשר'ע פיינע סוכה. זה הכלל, לאמיר דיר געבן די כלל, וועלכע סכך קען איך יא נוצן און וואס קען איך נישט נוצן, זאגט ער אזוי, כל דבר שהוא מקבל טומאה, א יעדע זאך וואס איז מקבל טומאה, ואין גידולו מן הארץ און ס'וואקסט נישט פון די ערד, אין מסככין בו, קען איך דאס נישט גיין נוצן פאר מיין סכך, און פארקערט וכל דבר שאינו מקבל טומאה, א זאך וואס איז נישט מקבל טומאה, וגידולו מן הארץ און ס'וואקסט נארמאל פון די ערד, ביידע condition, ס'איז נישט א זאך וואס איז מקבל טומאה, און ס'איז א זאך וואס איז געוואקסן פון די ערד, מסככין בו קען איך זיך גיין צודעקן מיט דעם, דאס מיינט כשר'ע סכך, און די גמרא גייט עס מער מאריך זיין און מסביר זיין די גאנצע לשון וואס טוט זיך דא. דערציילט די גמרא, יתיב רב יוסף קמיה דרבינא, איז רב יוסף דא געווען פאר רבינא, ויתיב וקאמר, זאגט רב יוסף, או שקצצן כשרה, וואס די משנה זאגט אונז, אז ווען איך שנייד עס אדורך, איך האב זיך צוגעדעקט דא מיט פסול'ע סכך, אבער איך געב עס א שנייד אדורך, זאגט די משנה ס'איז כשר, לייגט רב יוסף צו און ער זאגט, ואמר רב, רב האט געזאגט אויף דעם, צריך לנענע. ס'איז נישט גענוג סתם דו געסט עס א שנייד אדורך. נאר וואס צריך לנענע? די דין איז, חג הסוכות תעשה לך, איך מוז מאכן א סוכה. יעצט ווען איך האב דא געמאכט האב איך גארנישט געמאכט, איך האב דא ארויף געלייגט פסול'ע סכך, איך האב דא סתם צוגעדעקט מיין סוכה, יעצט מיין טוהן האב איך נישט געטוהן קיין כשר'ע אופן, איך האב דא געצאקעט צוגעדעקט מיין סוכה, איך האב געלייגט סכך, איך האב געטוהן, אבער וואס האב איך ארויף געלייגט? א פסול'ע זאך, אז איך האב ארויף געלייגט א פסול'ע זאך האב איך דאך נישט געטוהן, יעצט ווען איך געב א שנייד אדורך, אויף איינמאל ווערט מיין סוכה א כשר'ע סוכה, אנע גארנישט טוהן, האט עס א דין תעשה ולא מן העשוי. און אויב אזוי זאגט ער זאלסטו וויסן, קומט רב יוסף און ער זאגט, רב האט צוגעלייגט אויף דעם דין פון די משנה, אז אפילו דו האסט עס געשניטן, און די משנה זאגט מיר ס'איז טאקע כשר, מיט איין condition, וצריך לנענע, געב עס נאך א שאקל, הייב אויף דעם סכך, ווייל דאס איז כאילו דו האסט יעצט נאכאמאל איבערגעמאכט די גאנצע סכך, האסט יעצט א תעשה, דו האסט יעצט געטון, דו האסט געמאכט די סוכה. דאס הייסט אנע די שניידן, פון דרויסן זעט עס אויס אלעס א פיינע סוכה, אבער וויבאלד ס'איז ארויפגעלייגט אויף א וועג פון תעשה ולא מן העשוי איז א פסול'ע סוכה, און דאס לייגט רב יוסף צו, רב האט אונז מחדש געווען וצריך לנענע מ'דארף עס געבן א שאקל. אמר ליה רב הונא, געזאגט רב הונא צו רב יוסף, הא שמואל אמרה, שמואל האט דאס געזאגט. הדרן רב יוסף לאפיה, דרייט זיך רב יוסף אויף האט זיך אויפגערעגט און ער זאגט אים ואמר ליה, אטו מי קאמינא לך דלא אמר שמואל? איך האב עפעס געזאגט אז ער האט עס נישט געזאגט? רב האט עס געזאגט, שמואל האט עס אויך געזאגט. פיין, כאילו וואס קומסטו מיר אטאקירן? און רש"י זאגט כאילו בכעס זאגט ער אים, כאילו יא, קען זיין. איך זאג רב האט עס געזאגט, איך האב נישט געזאגט שמואל האט עס נישט געזאגט, שמואל האט עס אויך געזאגט און רב האט עס געזאגט. זאגט ער אים, איז נאכאמאל אטו מי קאמינא לך דלא אמר שמואל, אמרה רב ואמרה שמואל. אמר ליה רב הונא זאגט אים רב הונא ניין, הכי קאמינא לך. רב יוסף דאס וויל איך דיר זאגן, דשמואל אמרה ולא רב, דו מאכסט א טעות, רב האט קיינמאל נישט געזאגט מען דארף עס צריך לנענע. דו ווייסט ווער האט עס געזאגט? נאר שמואל, נישט רב, דאס וויל איך דיר זאגן. דו קומסט מיר זאגן די מימרא, מען דארף עס געבן א שאקל זאגסט מיר בשם רב, זאג איך דיר ניין ניין ניין, דאס איז נישט רב, ולהדיא נישט רב, נאר שמואל האט אזוי געזאגט. פארוואס? ווייל דער רב אכשורי מכשיר, רב וואלט עס מכשיר געווען אפילו אנע דעם, אפילו שניידסט עס אדורך, אה, ס'איז מסודר, דאס איז okay, שאקלן ניין דארפסט נישט טון. ווי זעה איך דאס? זאגט ער אזוי, כי הא דרב עמרם חסידא רמי תכילתא לפרזומא דאנשי ביתיה. ער האט געמאכט דארטן ציצית, האט ער געמאכט פאר זיין ווייב. ער האט געהאלטן ציצית איז נישט קיין מצוה שהזמן גרמא, האט ער געמאכט ציצית פאר זיין ווייב. איז וואס ער האט דא געטון איז, האט ער אדורכגעפירט די אלע פאדעמעס, גענומען איין לאנגע גאר לאנגע פאדעם, און ער פירט עס אדורך עטליכע מאל, כדי עס הייסט overlap ן איינס מיטן צווייטן, און אזוי גייט האט ער געבינדן זיין ציצית, תלאן ולא פסק ראשי חוטין שלהם. ער האט פארגעסן אבער, ערשט אדורכשניידן די חוטין, און שפעטער גיין מאכן די ציצית. איז ביי ציצית אויך דא א דין פון תעשה, איך מוז עס מאכן גדילים תעשה לך. און אויב אזוי האט יעצט געהאט א שאלה, ווען איך האב דא אריינגעלייגט מיין ציצית, און איך האב געבינדן, איך האב געמאכט די תעשה, האב איך למעשה נאר געהאט איין פאדעם אינעווייניג. נארמאל דארף איך אריינלייגן פיר פארשידענע פעדעמעס, איך דארף עס איבערדאפלן, יעצט האב איך צו אכט און יעצט גיי איך עס בינדן. דא האב איך געהאט איין לאנגע פאדעם אריין ארויס אריין ארויס אריין ארויס, און אויב אזוי בין איך צוגעקומען טאקע ווען איך וואלט אדורכגעשניטן צו אכט פעדעמעס, אבער איך האב עס נישט אדורכגעשניטן, איך האב עס פארגעסן. איז אתא לקמיה דרב חייא בר אשי, האט אים געפרעגט וואס איז די הלכה? זענען די ציצית יעצט כשר'ע ציצית? איך האב עס שוין געבינדן, איך האב עס יעצט אדורכגעשניטן, יעצט האב איך טאקע אכט, אבער דאס איז א כשר פאר ציצית. אמר ליה האט ער געזאגט הכי אמר רב, מפסיקן ויהו כשרן, רב האט געזאגט, שנייד עס אדורך, דורך דעם ווערט עס יעצט כשר. ווי קען זיין אז ער זאגט מען שניידט עס אדורך און יעצט איז עס כשר? אלמא פסיקתן זו עשייתן, זעה איך ווייל רב האט געהאלטן, אדורכשניידן, דאס הייסט געמאכט. יעצט ביסט גערעכט בשעת'ן בינדן האב איך עס נישט געהאט געמאכט ריכטיג. אבער יעצט ווען דו שניידסט עס אדורך, דאס איז די עשיה פון די ציצית. און אויב אזוי זעה איך אז אדורכשניידן זו עשייתן. און אויב אזוי הכא נמי קציצתן זו עשייתן. אויב אזוי אויך ווען איך קום יעצט און איך געב עס א שנייד אדורך, לפי רב, הייסט דאס געטון, הייסט דאס אן עשיה. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן רבי יוסף, לפי רב דארף נישט גיין שאקלן דא. די גאנצע סיבה פון שאקלן דאך נאר זאל עס נישט זיין קיין פראבלעם פון תעשה ולא מן העשוי. אבער רב איז דאך דער וואס האט געהאלטן, ווי מ'זעט ביי די ציצית, אז די שניידן דאס איז די גרעסטע עשיה, דאס הייסט געמאכט. אויב אזוי מוז איך נישט גיין איבערמאכן. די זעלבע זאך ביי מיין סוכה, איך שנייד אדורך דעם בוים, האב איך יעצט געמאכט אן עשיה, איז דאס נישט קיין פראבלעם. און פאר דעם זאגט רבי יוסף, וואס דו זאגסט מיר דא אז רב האלט צריך לנענע, זאגט ער ניין ניין ניין, שיטת רב איז נישט צריך לנענע, לפי אים דארפסטו גארנישט טון, שניידן, דאס איז געמאכט, די זאך איז ארלעדיגט. ווער איז דער וואס האט געהאלטן מען דארף עס יא אביסל לנענע זיין, דאס איז נאר שיטת שמואל. אבער רב האלט ניין, ס'איז אלעס okay, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דארפסט מסדר זיין דיינע ווערטער, נישט רב זאגט צריך לנענע, נאר שמואל איז דער וואס זאגט אז צריך לנענע.